Hai rimchaksoa nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alde na·simangna mingsa video-ko ra·baenga, maming koborba ong·ja aro maming comedy film-ba ong·jamo, da·alde na·simangna mingsa video-ko ra·baenga. Uan an·ching sakantian ma·sia Robert Dokdok Sangma bini git ga·sugipa release ong·taiahamo. Uko da·alde na·simangna, na·simang baksa nienba reaction ka·na gita am·engamo, na·simang niangna gita man·gen. Hai an·ching da·o ia video-ko joljol niangna, an·ching apsan angaba nikuja, na·simang baksa angaba nigen. Hai an·ching da·o video-ko joljol niangna. Ripengrang, na·simang Robert Agitok Sangmani channel-chi re·ange nipabo, anga chu·gimik ia angni description-o link on·atgimin donga, video-ni link-ko. Uchi re·ange na·simang Ada Robert-ni channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, na·simang re·ange dakchakbo subscribe ka·e mo, na·simang sakantiko angni nogipa jonggipa mama ada sakantikon dake mol·molatna kusi ong·bea. Na·simang re·angenba anga description-o link-ko on·atgimin donga, chu·gimik video-ni link-ko. Uchi re·ange na·simang channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Jedakode na·simangni ka·sae dakchakanichi tang·dona gita man·gen channel-rang mo, aro namnama gitrangko tarie watatgiminko an·ching knasona gita man·gen, gisikni gita an·ching kusiniko man·gen, an·saoaniko man·gen mo. Uni gimin na·simang sakantian subscribe ka·na, dakchakna, gualpanabe. Da·alni video-de iasan, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode, changsatai angni channel-koba subscribe ka·e donatpana gualpanabe. Nisoenggipa sakantikon mitela, sakantinan Happy New Year.